إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Iman rahimahumullah. Setelah di ayat 61 Allah Subhanahu wa taala mengajak pada orang-orang utusan Najran untuk bermubahalah karena mereka tidak menemukan titik kesepakatan tentang status kedudukan Nabi Isa. Padahal sudah terbukti apa yang diucapkan Nabi itu benar menurut Injil yang mereka pegang. Tapi mereka tetap tidak mau sehingga turun dan dituntut untuk bermubahalah. Tapi kenyataannya mereka juga tahu bahwa mubahalah itu kalau sudah dilaksanakan dan ternyata adabnya turun pada orang yang benar-benar berdusta, maka tidak ada yang tersisa sedikit pun di muka bumi dari kaum yang bermubahalah tersebut. Nah, makanya di ayat tersebut, di lanjutannya di ayat ke-62 Allah mengatakan inna hadza lahu qasasul haq. Sungguhnya ini adalah cerita kisah yang hak. Jadi tentang kisah Nabi Isa, Siti Maryam, keluarga Imran, itu semuanya adalah kisah yang benar. Kata Imam Asy'ari dalam tafsirnya, kullu qasasin yaqussu alaihim mimma yukhalifuhu wa yunaqiduhu fahuwa batilun. Setiap kisah tentang Nabi Isa, tentang Siti Maryam, tentang Nabi Zakaria dan keluarga Imran yang mereka ceritakan tetapi berbeda dengan apa yang kamu ketahui, apa yang kamu dapatkan dari kami wahai Muhammad, itu semuanya batil. Nah, kisah itu ikhwatimar rahimakumullah artinya bekas tapak, karena berturut-turut tapak itu biasanya seperti jejak kaki, maka kisah pun demikian diceritakan di uyutna ka aki, ti aki ka bapak, ti bapak ka incu, ti incu ka uyut, ti uyut ka anak buyut. Terus segitu jeung pang-pang mah caritana eta teh sakapung mah aya nu dibumbuan ditambahan nepikeun ka lahir mitos legenda. Itu kan dari cerita-cerita yang terus disebutkan terus, tapi bumbuna kapung mah loba teuing nepikeun ka kaluar ti akal sehat. Siga carita sangkuriang teh senang najong parahu nepi ka tibalik sagede jadi gitu. Jadi sakumaha saktina nepikeun ka parahu norek dijieun ditajong nangkuk jadi gunung sagede gitu. Kan itu teh ceritanya terus disebutkan, bahkan maaf jadi bahan ajar di di sekolah-sekolah anak kita yang itu sudah benar-benar diketahui teh legenda. Loba bohongna tibatan bener, malahan aya dongeng ngabobodo budak cengeng tapi terus dicaritakeun. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, makanya qasas itu disebutnya sebagai cerita yang diceritakan berturut-turut. Nanti di surah ke-28 ada surah Al-Qasas. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, maka kata Allah di sini inna hadza lahu qasasul haq. Jadi untuk meneguhkan Nabi Muhammad dan umat Islam tentang status Nabi Isa yang oleh orang Nasrani saja diperdebatkan, nah sudah ini pegang saja. Selain dari itu batil. Bumbu-bumbu apapun tentang Nabi Isa semuanya batil. Nah, wa ma min ilahin illallah, dan tidak ada Tuhan yang hak kecuali Allah. Nah, ini mengingatkan kita di awal surah Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Nah, inti dari surat Al Imran ini menerangkan
tentang ketauhidan Allah, terutama berkaitan dengan penodaan terhadap keesaan Allah yang dibumbui pada Nabi Isa dengan berbagai kisah yang menyimpang tadi. Makanya ketika dikatakan wa ma min ilahin illallah, kata Imam As-Sa'di, bahwa al-ma'luhu al-ma'budu haqqan, Allah itulah yang harus disembah, yang harus diibadahi, alladzi la tabtagil ibadata illallahu, tidak boleh ibadah kepada siapapun kecuali hanya kepada Dia. Wala yastahaqqu ghairuhu misqala dzarratin minal ibadati, dan tidak ada seorang pun, sesuatu pun, sebesar sekecil apapun yang berhak disembah sedikit pun kecuali Allah. Rek jelema, rek barang, rek benda, rek nu di langit, rek anu di bumi, kabeh tidak ada. Apalagi manusia, yang manusia itu disebutnya memang ibad, abdun, hamba, tugasnya ibadah, yang artinya itu mengikuti. Mata puntennya sakumaha kawasa-kawasan ada manusia mah aya we sifat nuturkeunna nya prajurit nuturkeun sa di luhur prajurit sa langsung komandan, oh prajurit nuturkeun komandan, komandan nuturkeun jenderal, jenderal nuturkeun panglima, panglima nuturkeun presiden, presiden nuturkeun pamajikan presiden. Tak gitu pamajikan presiden nuturkeun budak. Jadi jamaah memang sifatnya ibad, hamba mengikuti apa saja, mengikuti karena aturan, mengikuti karena kahayang, mengikuti karena karesep, mengikuti karena kabutuh, karena memang sifatnya itu. Nah, yang tidak salah semua, karena itu memang ketika yang paling pokok mengikuti yang hak Allah Subhanahu wa taala, tidak mungkin akan bisa mengikuti selain Allah dengan menyimpang, apalagi kalau bertentangan. Siga kieu contohna ai nuturkeun ka kolot teh wajib, tapi lamun misalna kolotna nitah ulah salat kumaha, mun kolotna nitah kaluar ti Islam kumaha. Nah, karena dia bertentangan. Tapi kan kolot oge teh gede jasa, anu ngalahirkeun nyusuan biayaan, betul, tapi kolot itu jasa pemberi nikmatnya itu zahir saja, yang hakiki nama Allah ya. Allah yang sebenarnya itu menjadikan rezeki pemberi nikmat. Betul, orang tua ibu yang mengandung, tapi 8 bulan ibu andil nu gedena naon gitu ya, mungkin menjaga, tapi kan di bawah itu ibu tuh bisa mencetak ngawapkeun jang ieu geus nepi can bisi can nepi gitu ya, napas bisi eungap atau kumaha, henteu Allah yang memberi itu ya. Nah itu semua Allah hakiki. Maka kata para ulama, kalau orang tua sebagai pemberi nikmat yang hanya sifatnya perantara, sedangkan Allah yang hakiki yang memberi, ketika bertentangan maka harus mendahulukan yang hakiki daripada perantara. Ibu dibere kudunungan titipan THR, nah, tapi dititipkan ke babaturan, ibu nuhuna ke mana? Babaturan anu ngadugikeun kadunungan, tapi dunungan mah eueuh tah ieu mah aya muka titipan teh nuhun ka mana? Nuhun ka titipan kadunungan moal nya dina teu aya nage, tidak dalam artian menafikan tidak berterima kasih kepada yang memberi, jeung pangpangna ya, pangpangna kudu proporsional. Nu ieu mah ngadugikeun hungkul, nu itu mah mere, tong nepikeun ka anu mere itu leuwih kurang terima kasihna tibatan anu ngadugikeun nya. Takutnya lamun tos jadi ieu mah ka kurir nya anu ngirim paket kan nuhun, lamun urang ieu pasihan cai atau pasihan tips atau sesakitu biasa namanya proporsional dan nomor lain eta ya.
Coba lamun misalnya nuhun gara-gara agan sejabat. Dan itu semua harus diberikan proporsional supaya tidak ada penyimpangan. Aya nomere bantuan lingkungan RT RW itu misalnya hanya menyampaikan sabab teu apa itu di mana nuhun-nuhunna nepikeun ka sieun, nepikeun ka masihan, nepikeun ka aya anu disalahgunakeun padahal nu hakiki merek nama saha di RT RW sanes dari anggaran negara ti saha ti pajak tadi kudu proporsional memang, jangan sampai seperti itu. Nah, ikhwati rahimakumullah, makanya kata Allah, wa ma min ilahin illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Wa innallaha lahuwal azizul hakim, dan sesungguhnya Allah lah Dia yang maha gagah, alladzi qahara kullu syai'in wa khada'a lahu kullu syai'in, yang tunduk terikat segala sesuatu, semua orang, semua makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Di kawasan Allah, gagahna Allah mah kitu. Semua makhluk terikat dan tunduk kepadanya. Al-Hakim alladzi yad'ul asya'a mawadi'aha, yang meletakkan segala sesuatu pada tempatnya. Bahkan walahul hikmatu tamatu fibtila'il mu'minina bil kafirin, dan ada hikmah yang sangat besar ketika Allah menguji orang-orang beriman dengan orang-orang kafir. Nah, jadi ku ayatna orang-orang Nasrani yang menyimpang itu teh ujian sebenarnya mah ke urang, ke jama-jama anu beriman. Jangan sampai memperlakukan nabinya seperti mereka. Karena secara tidak langsung banyak inu gegeran gara-gara ningali batur, pada itu ujian. Oh, Nabi Isa ada kenaikan. Mana sudah nanti Paskah. Banyak orang itu kan Nabi Muhammad pernah naik Isra. Kemudian Nabi Isa Natal, walaupun Natalnya itu secara sejarah itu mempunyai kerancuan kecacatan sejarah. Banyak orang Nabi Muhammad tadi dirayakan. Akhirlah hari Maulid Nabi, sebutkan Nabi besar, Nabi Muhammad guys, sebutkan Nabi besar. Padahal itu mah Nabi Musa Nabi besar, Nabi Harun Nabi kecilnya, Nabi besar Nabi Muhammad Nabi kecilnya sah. Nah, jadi tong gegeran gitu. Nah, Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan hikmah itu sebagai ujian bagi orang beriman agar proporsional. Tak cek Nabi teh innama ana basyarun mislukum, Nabi itu hanya seorang manusia biasa, bedanya itu hanya yuha ilayya, diwahyukan kepadaku. Jadi kata ayat para sahabat nepikeun ka paboro-boro nalika Nabi di paras rambutna nepikeun ka paboro-boro. Eta mah bentuk kanyaah ka hormat hoyong gaduh kenang-kenangan ti Nabi, bukan pekutusan. Bahkan sakapungan punten dalam doa, sholawat atau apapun, kalau tidak ditelaah isinya, banyak yang ya sudah masuk pada unsur-unsur kemusyrikan, menyamakan Nabi Muhammad dengan Allah. Bahkan puntennya mensumpahkan demi Allah, demi Rasulullah. Ada temenan itu teh musyrik. Makanya klip bilang kalau bersumpah, sumpah dengan nama Allah saja, mau ditambahkan demi Allah, demi Rasulullah Ta'ala itu musyrik. Maka ini adalah ujian bagi orang-orang yang beriman, dan Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana dengan menetapkan kisah ini agar orang-orang beriman mempunyai pandangan, sikap, dan juga ilmu yang benar tentang kedudukan Nabi Isa, sehingga tidak mengikuti jejak-jejak kisah-kisah mereka yang banyak penyimpangan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.